Timoroan labele sai kortina hodi fasilita Xina sira hodi loke kios iha rai-laran, tanba tuir informasaun katak lisensa ne'ebé governu fó ba negósiu ki'ik sira maioria timoroan, maibé negósiu ne'ebé la'o la'ós timoroan maka halo. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, Fabião de Oliveira, ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Uluk iha ne'e nia tenke ser iha fundus ne'ebé ke mais ou menos por volta de 500 mil ba leten. Ne'e mak nia mai halo investimentu iha rai ida-ne'e, mai ita-nia rai. Ne'e para labele fó fila fali impaktu ba iha ita-nia emprezáriu ki'ik sira mós hakarak atu loke kios, loja ki'ik sira ne'ebé ke durante. Se lae, se sira mai, sira okupa hotu tiha. Negósiu ki'ikoan sira-ne'e hotu, entaun ita-nia populasaun sira ho médiu negósiu ne'e atu halo. Tanba ida-ne'e mak ha'u iha governu liuhusi Ministériu Komérsiu hamutuk ho SESI para atu haree ba kestaun ida-ne'e. Nia afirma, lei atu regula kona-ba asuntu ne'e iha ona, maibé implementasaun iha baze mak seidauk di'ak. Tanba ne'e husu ba governu atu haree didi'ak lei ne'e, se lae timoroan kontinua sai kortina ba Xina sira. Madalena Horta, STL News.